Voilà, musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wontirɗon, assalamu alaikum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Je sais pas si le réseau va accepter parce que c'est la deuxième fois que je tente. Mais néanmoins, si le réseau accepte, voilà. Mi salmini on, je vous embrasse partout. Hara lan inni on assalamu alaikum. Miɗo yetti on e hoore teddungal. On accay hakke, haray ko no anndirɗon non, ko émission spéciale wonɗen e waɗde. Ko émission spéciale wonɗen e waɗde fii Fatou. Haray lan weltani julɓe Allah ɓen fow. Je vous embrasse très fort. Je vous dis grand merci de l'attention et surtout de la confiance. Bien. Haray non live on na live ɗuuɗo, c'est juste pour vous expliquer un peu. Yewten seeɗa, ɓay ɗon anndi mojobere men nden no inne assistance humanitaire d'urgence. Haray kay ɗon anndi kono mojobere men nden woni e gollirgol ko partenaire ɓe. E woɓɓe no Lagine, woɓɓe ɓe alaa ɗo, woɓɓe no Afrique, woɓɓe no Europe, woɓɓe no Amérique, woɓɓe no Canada, un peu partout, hiɗen mari partenaire ɓe. Mon homonyme, ça va, toi, les gens? Vraiment, jam, ça va? Très bien. Donc, haray musidɓe, ko anndingol on, kala ko watten, ko maa humpiten jamaaji ɗin. Ko honno humpitirten jamaaji ɗin? Ko jamaaji ɗi wonɗen e humputude ɓen, ko ɓen woni wallitaade en fii financugol activité ji men ɗin. Donc, à chaque fois, s'il y a une activité, il faut qu'on parle de cette activité en ligne. D'accord? Alors, la première des choses d'abord, je vais vous parler un peu de Fatou avant de toucher le point pour le voyage. Continuez à partager la vidéo. L'histoire de Fatou, c'est une histoire. Baylo, tu vas monter dans ça, s'il te plaît. Tu vas monter parce que tu vas m'assister dans le live là, s'il te plaît. L'histoire de Fatou, c'est une histoire à part. Beaucoup de personnes qui nous suivent, d'accord, se posent la question à savoir, Mariam, tu as trop assisté Fatou. Je sais pas si vous comprenez. Mariam, ka inbox an ɓe windanay lan. Miɗo anndi, écrire, c'est très facile. Ce qui est compliqué là, c'est d'être sur le terrain, travailler, voir la réalité des choses sur le terrain. Je sais pas si vous comprenez. Fatou, c'est un dossier que nous assistons qui a pris assez de bruit, assez de bruit. Il y a eu trop de bruit. Les gens ont parlé de Fatou sans connaître Fatou. Je sais pas si vous comprenez. Mais, écoutez-moi, je vais vous parler un peu de Fatou là. C'est normal, hein? Parce que c'est moi qui suis sur le terrain. Je connais l'histoire de Fatou plus que quiconque. Écrire sur Facebook, les commentaires, c'est bon, il n'y a pas de souci, c'est normal. Mais, foti, hara on tigi no humpiti huunde nden, c'est très important. Je crois que je vous ai longtemps parlé de Fatou, mais mi anndaa si tawi ɗon faamude. D'accord? Alors, pour la première fois que moi je rencontre Fatou, c'est l'intermédiaire d'une personne qui m'a appelé. Almami à Dimège. Gippagol yara pepe kale. J'ai été appelée, j'étais en activité. J'ai abandonné l'activité parce que oui, je crois que j'étais vers la fin de l'activité. Mais je crois qu'on nous a appelé pour un cas qui est très urgent. Parce que mi nanii mo wullude kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. Donc je quitte là où je travaillais. Non, je viens pas droit au but. Quiconque n'est pas patient, L'intéressé peut vraiment nous laisser partir. Mais oui, je veux parler de Fatou détail par détail. C'est normal. Ko mi woni présidente mojobere nde, ko min haani humpitugol non. Oui, parce que hiɗon humpa, accee mi humpita on. Car mi watta droit au but. Quiconque n'est pas patient, l'intéressé peut nous excuser. S'il vous plaît, ça me fera plaisir. Laissez-moi aller jusqu'au bout de mes idées. Hein? Mi watta droit au but. Vous me laissez partir, expliquer de fond en comble. Les gens qui veulent comprendre vont comprendre. Je veux bien que vous commentez les choses. Donc c'est ça. J'ai été appelée jeudi par une personne ici à Almamia Dimez. Mi yehi mi ndaari mi tawi Fatou pleurait avec ses deux enfants. Ce jour-là, j'ai tout fait. Difficilement que Fatou a coopéré. D'ailleurs, elle n'a même pas coopéré ce jour. Mais mi noddi équipe an, mi: venez, on va raccompagner la femme là, dans son village. Exactement, c'était ma première fois yo mi yaadi Janjan. Venez, vous allez écouter, c'est normal. Fii yo on heɓu information réelle, quoi. Hara naa yo on inventu haalaaji ɗin tun, s'il vous plaît. Vous comprenez? Min yehi min yiidi e mawɓe Fatou ɓen. Ɓay min yiidi e mawɓe Fatou ɓen, min humpiti, wi ɓay mo bambi, haray hihi Fatou no jomba. Min inni ene ko honto moodi Fatou woni? Inni e moodi on ko woni ɗon. Ma caméra est un peu noire, c'est-à-dire, c'est bon, laissez tomber. Ɓe inni wondema moodi Fatou ko woni ɗon no woɗɗiti ka fulawa no weddi moƴƴa. Inni e min jooni accee men ɗe, min yoɓa taxi motojo, o yaana men. Min yoɓi taxi motojo on, o yehi. Selon ko o inni men ko wondema o yehi o tawaali ton moodi Fatou. Est-ce que ɗon faamude? Woɓɓe goo ka yewtere ɗon inni, a, minen tan inni moodi Fatou no ton. Ko woni no gasa, ɓay o nani innde woɓɓe ari fii Fatou, haray ko ɗum waɗi so o salii arde, mo sikke ko soori ɓen arani mo. Inni e, mini non, mini menen na ɗum addi men ɗo. Mini menen ko addi men ɗo, ko fii yiidugol e moodi makko, men annda ko woni sabu hawre maɓɓe nden haa Fatou iwi ka moodi mum yehi ka saare. Mini menen mojobere amen nden, nde waawataa bonnugol, si nde moƴƴintaa nde bonnataa. Nden ñande men yiidaali. Men yehi, men addori vraiment ko men haani addorde kon. Men addani mo nafakkaaji e valise ke ɗiɗi conci. Men naɓi. Nden ñande men sonni mo e téléphone makko. Men naɓori. Vous comprenez un peu l'histoire de lorsque nous avons retrouvé Fatou. Men ari men halfini neene la makko on Janjan. Vous allez beaucoup nous excuser, hein. Une valise ji conci naɓaaɗi ɗon fop. Ko hanki, j'étais en mission à Janjan, hein. Mais retenez une chose. Hanki ko men yehi Janjan, ko complet nayi min yiiti ka valise e saaku omo gooto. J'ai pas voulu prendre l'image de ça parce qu'il s'agit de sa famille maternelle. J'ai préféré oublier l'histoire. Mais menen, ko menen naɓunoo ɗum ɗon, menen e partenaire ɓe men acci ton. Fatou s'est levée, o woni balɗe. Justement, mi naɓuduno e mbuuɗi. O woni balɗe, o immi ton wari. Ɓay mo arti saare, mini là, ça devient compliqué. Mini ko sabu honɗum? Oɗo non Fatou artude, min nulno, mi inni jooni yo wonu ton. Excusez-moi, s'il vous plaît. Les gens qui ne sont pas patients, partez. Vous n'êtes pas obligés de rester dans le live. Frère, comment ça va? Tu vas bien, chérie? Eh bien. Bien. Comprenez bien ce que j'explique. Min ni jooni, mi annda, mi nulani moodi makko yo ar, min yiida, min yewta, min annda kori ko jam o araali. Min ni, mais néanmoins, Fatou ɓay ari, mi alaa choix makko. Moi, Mariam, comprenez bien. L'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, pour l'instant, n'a pas un centre SOS à Mamou pour recevoir les gens. Je n'ai que ma petite maison là où je suis. Mais, Pour ne pas voir Fatou dans les rues de Mamou avec ses deux enfants. Là, ɗo mi itti casquette ONG on. Moi, j'ai décidé de prendre Fatou, de l'envoyer dans ma grande famille, la maison de ma maman, ici à Mamou. Min ni Fatou, s'il te plaît, chérie, yaw jooni wona mi expliquani mawɓe am ɓe yaayam, min ni Fatou va rester avec vous ici. Ko defuɗo wo Fatou ñaama ɗum ɗo. Avec ses enfants. Ça, c'était le début, c'est pas une chose, ça date pas d'hier. Na hecci hanki, na hanki. Gila min fuɗɗodi e Fatou. Vous comprenez un peu? Je sais pas si vous comprenez. Je vous jure sur l'honneur. Fatou est restée quelques jours. Tawi jooni, o watti min tigi taw piide paykoy an koy. Sinon, j'ai dit à mes enfants, si miɗo voyage, ɓe waalu ka leydi. Kanko o waala ka danki, kanko ɓiye makko ɓe. Parce que ñande goore feƴƴe. Kala ko wiɗo waɗi ande feƴƴi, je l'ai fait. Parce que si je suis pas en voyage, je suis avec mes enfants. Mais ça n'a pas marché. Bien, ça s'est passé le ramadan passé. D'accord? Fatou est sortie de la maison. Mi yaltini mo kadi, min ni may mi natta ma janjam. Mi natti mo janjam. Min ni wallela mi yiida e moodi o. Si tawi woni ko sonjaaɓe mari, min wallitoɓe ɓe wonda ka dewgal maɓɓe. Ça n'a pas marché. J'ai laissé Fatou là-bas. Ko ɓay non mi acci mo ton, mi nanoyi innde makko Conakry. Ils m'ont appelé à 5 heures du matin pour me dire que Fatou est à Conakry. Min ni, eh? Min ni Fatou à Conakry. Min ni jooni, j'envoie le transport, vous l'embarquez jusqu'à Mamou. Le même jour, ɓay Fatou kadi arti. J'ai fait la même chose. Min ni Fatou. Mi natti mo kadi janjan. J'ai pris un taximètre. Mi waɗi piiji makko ɗi fof, mi haɓɓi. Min ni nattanan Fatou. Onon gasa ɗon haalde fii diire gila mi yiimo. Ko menen wonɓe en ka tene, ko menen anndi sonja ko naɓi. Je vous ai dit, écrire c'est facile, mais venez vivre la réalité des choses sur le terrain. C'est un peu ça, au fait. Vous comprenez? Fatou hootiti ka village. Parce que tawi jooni, mi alaa nouvelle makko. Parce que min ni Fatou, si a wattanaali hakkil, je veux t'oublier parce que je suis fatiguée de toi. Mi yewtii ma han mi ronki, jooni lan anndi d'un côté Fatou n'a pas tort parce que moodi makko jaɓaali mi yiida, mi anndaa honto mi yanta moodi makko. Tawi j'étais vraiment comme ça, tawi mi anndaa ko mi jokki. Famille makko on kadi ketaaki. Famille makko on kadi ketaaki walli lan mi yiida e moodi makko. Tawi jooni ko honɗum mi watta? Ko honɗum mi waawi waɗugol? Tawi c'était compliqué. Jooni non, ɗum ɗon fof ko feƴƴi. C'est par après ces derniers temps, j'ai reçu un appel. Parce que téléphone Fatou on, o min jonni mo. Ko numéro an on pet woni ka nder téléphone makko. Est-ce que vous comprenez? Je reçois un appel. Je veux le dire parce que déjà, ɓe jenti, les douaniers, ka 7 kilos. Ils m'ont appelé, ils m'ont pas obtenu. Ils ont appelé mon mari pour expliquer à mon mari que, écoutez, mi yii debbo ɗo, on debbo no yewtude fii ɓeyngu ma. Donc, dis à ta femme de nous appeler. Parce que min noddi mo, min hendaaki mo. Mon mari m'a expliqué. Dès qu'il m'a expliqué, j'ai appelé le monsieur en question. Min ni, oui, mon mari m'a expliqué la situation d'une femme. Ɗum non ko douanier ɓe expliquani lan. Kuppugol lan, c'est les gérants de la station noddi lan. Nene ami, ça va chérie? T'es arrivée où? Très bien. Hein? Ɓe noddi lan, ɓe ni, ah, ɓe ni miññiraawo ma no noddude ma ka station. Min ni miññiraawo an hombo? Tun ɓe inni lan, ko wi'eteeɗo Faatu. Min ni, ok. Wono mo inni ko min wallu mo heɓa paasi mo fokkiti Daabola. Min ni, he? Min ni non. Min ni wota on accu o yaha Daabola. Min ni mi torike on, mi jeeji on ton accu o yaha Daabola. Min ni kono ɓay lan saggini ni lan defude. Je ne me justifie pas, je vous explique. Je vous explique de fond en comble. Je ne me justifie pas, je vous explique, c'est normal que je vous explique parce que c'est moi qui suis là. C'est normal, c'est une organisation humanitaire. Donc, il faut que je vous explique du début à la fin. Si on faami jooni, on annda no yewtiron piiji ɗin, c'est normal. Écoutez-moi bien, je vous explique, d'accord? Très bien. Min ni jooni patientez, parce que lan defude. Si mi gayni defugol, min ni gardanee lan mo ka station. Min parce que la mari mission yahugol Tayre. Si na yaade Tayre, je vais passer par la station avant de continuer sur Tayre. C'est ce qui s'est passé. Donc, merci pour les étoiles, ça fait plaisir. Mi immi, mi gayni defugol, j'ai pris, j'étais avec quelques membres de l'ONG. Ko mi yahata Tayre, nous avons fait escale à la station. J'ai trouvé justement, yimɓe buy no mooɓi hoore makko. Mi ari min on jaaraama, min ni, ah, ko min nodduɗon. Min lan ari fii oo ɗoo. Mi yetti Fatou, j'ai même réalisé une émission ce jour avec elle. Min ni Fatou, ko honto wonɗaa yaade? Min ni Fatou, a jindi yaa a ronki jeɗɗintin hoore ma. Min ni a jindi yaa a ronki, fais doucement, waɗu hoore ma doy. He? Min ni ko honɗum faalaɗaa? Min ni waɗu hoore ma, ko honɗum yanta Dabola? Mais j'ai compris que Fatou ne partait pas chez quelqu'un à Dabola. Fatou partait juste pour partir. Exactement. Elle partait juste pour partir. Mais moi, j'avais un rendez-vous à Tayre. Min ni jooni ko mi faala, yo ɓen ɗoo waɗanan. Mi torike ɓe, mi jeejii ɓe, ɓe wallan. Ɓe gardana lan mo ɗoo. Si mi iwii Tayre, je veux passer prendre Fatou là-bas avec son enfant. Mais lorsque je partais, je savais déjà en tête que je n'avais pas où héberger Fatou cette nuit-là. Et pourtant, il y avait beaucoup de blogueurs en ligne. Oui, oui. Il y avait beaucoup de personnes qui pouvaient assister Fatou bien avant Mariam et son organisation. Mais en ce temps, personne n'a parlé de ça. Lorsque je souffrais la nuit là, personne n'a parlé de l'histoire de Fatou. Exactement. Je vais entendre tout ça. C'est pourquoi je continue. C'est pourquoi je vous explique d'abord. Andon, parce que woɓɓe ɓe anndaa ko honto min itti Fatou. Est-ce que vous comprenez? Et le souci ce jour-là, la même nuit-là, moi je viens à Tayre, mais tawi autre chose. Tawi niɓɓi compliqué, je vous jure sur l'honneur. Je vous dis, hein, ko mi artata, mi ari mi feƴƴi 7 kilos. Mi yeggitino que j'avais une histoire avec Fatou. Parce que min artude ari niɓɓi. 22 heures et quelques min iwi nden ñande Tayre. Tawi niɓɓi. Min mi arti. Et malheureusement, tawi nden ñande kadi, miɗo mari programme. 5 heures, 6 heures, voyagegol Conakry. J'avais une mission à Conakry. Donc tout est mélangé. Tawi fof mélangeke. Ko mi immoto bimbi, mi voyage, tawi ɓeya noddi lan téléphone haa ronki. Je les ai appelés. Min ni miɗo andi, ko min inni yo maranan Fatou ɗon. Lan andi ka yaasi woni waalugol. Kono mi torike on, mi jeeji on no julɗo jeejirte, wallitee lan. Min kadi ko fii Alla wooti annabiijo mi woni e wallirde Fatou. Je sais pas si vous comprenez. Min ni donc wallitee lan, fadee lan. Si mi yehi Conakry ko aller-retour ma bimbi mi artay. Ça n'a pas été facile pour moi. Innugol mi iwi Conakry. Mi arti. Ko min anndi ko no heriri han Fatou woni ka station. Han mi ara. Ñande nden mi iwi Conakry. Le même jour. Jemma mi yewti à pareille heure. Mi dogi kisan. Mi yehi ka station. Elle me dit, ah oui, 500 étoiles. Oh là là. C'est trop ça. Merci beaucoup pour ces étoiles. Oh, c'est trop, c'est trop, franchement. Merci beaucoup, ça fait plaisir, franchement. Est-ce que vous comprenez? Je vous jure sur l'honneur. La même nuit, mi ƴetti kadi taxi, mi yehi han ko woni ton. Min o yi ko jooni mi arti. Min ni mi ɗaynata on ko jooni mi arti. Min ni ɓay mi ari, mi tawi jooni mi ara mi yiida e Fatou. Jooni mi arani Fatou. Min onon kadi mi weltaniki on moƴƴa non. Min ni vraiment mi weltaniki on. Min ni ko maranɗon lan mo kon ɗo huunde waɗaali mo mi weltike albarka mo. Mi tawi ɓe okkorde mo o ñaama, mi welti moƴƴa non. Kono la même nuit là, j'ai fait un live. Parce que je n'avais pas où envoyer Fatou. Je n'avais pas où héberger Fatou. La même nuit, il a fallu que moi, Maria, que j'envoie Fatou, que j'amène Fatou ce jour dans un hôtel. Dans un hôtel. Mi yehi ɓe inni ɓe yaɓay na jour gooto mi faala, yo ɓe accanan 150 000, 150 000. Ɓe jaɓi. Ɓay ɓe hiide golle an ɗe. Ils m'ont vraiment facilité la chose. J'ai pris trois nuits pour Fatou. Autant pour moi de réfléchir, voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire pour cette Fatou Diandian. Oui, je l'ai fait ici à Mamou. Où vous étiez, vous, où vous étiez en ce temps. C'était là. Trois jours. Et j'avais d'autres activités aussi. Donc, il fallait que je cumule les choses. Est-ce que vous comprenez? Les trois jours à l'hôtel, je payais. C'est pas cadeau, c'est pas gratuit. Et en même temps, hay si ñaametee makko retardino. Tu vas voir, wonɓe gérde ɓe ko, Mariam, vous pouvez pas envoyer quelqu'un ici sans envoyer sa nourriture. Tout de suite, j'envoie quelqu'un. Merci pour les étoiles, monsieur. Min na naɓanee la ñaametee Fatou on. Ça s'est fait ici à Mamou. Min ni jooni, ɓay ɗum ɗo woniri ni, j'ai pas où héberger Fatou. Fatou est mariée. Toujours, j'ai pas eu les nouvelles de son mari. Min ni, ce qui est mieux maintenant là, hein? Eh Allah, yo ɓe no metti fii. Qui se justifie? Je vous informe, yo. Hein, je vous informe. Min ni ko honno watte? Je veux déplacer les motos qui vont nous accompagner chez le mari de Fatou. C'est le jour-là que vous nous avez vus au village ka moodi Fatou. Ko menen e Allah andi ko honno men yehi han men ɗaɓɓitiri moodi Fatou, men yi'i hoɗo Fatou ngo. Oui, oui. To yeggutu ka saare ga men itti Fatou goy. Merci pour toutes ces étoiles, madame. Merci beaucoup. Hein? Je ne me justifie pas, madame Fatmata. Laissez-moi aller jusqu'au bout de mes idées. Je vous explique, je vous informe. C'est normal de revenir sur l'histoire de la femme là. Fii yo yimɓe ɓen andu d'où vient Fatou. C'est normal. C'est normal, hein? C'est normal qu'on se rappelle de ça, hein? C'est pas exclu quand même. C'est normal. Est-ce que vous comprenez? Hein? Maintenant, mes amours, men yehi men tawoyi moodi Fatou avec sa coépouse. Men yewtidi e maɓɓe. Ce jour-là, on peut dire, moi, personnellement, j'avais de l'espoir. Madame, 200 étoiles encore. Madame Diallo, Assanatou, c'est bon, madame, s'il vous plaît, d'accord? 1000 étoiles dans ce live, c'est important. Merci beaucoup, mes amours. Je vous embrasse partout d'ailleurs. D'accord? Merci pour la force. Vous comprenez, hein? Moi, ce jour-là, j'avais de l'espoir à ça. Ah non, madame. C'est bon, c'est bon, madame, s'il vous plaît. Allez. Madame Ousenatou, c'est vraiment gentil, madame. C'est bon. Hein? C'est bon, on va dire vraiment quoi. Donc, c'est bon. Merci pour les étoiles. Moi, j'avais de l'espoir ce jour que ça allait marcher à 100% parce que men natti ɓeyngu goɗɗo. Mais yehi men tawi situation Fatou on ka village. C'était normal que je réalise des émissions pour montrer à nos partenaires la femme que nous avons retrouvée dans les rues de Mamou. Exactement, elle est mariée et nous avons retrouvé son mari. C'était vraiment meilleur. Encore les étoiles. Oh là là. Je comprends pas, franchement. Merci, mes amours. 1324 étoiles. Oh là là, c'est trop, franchement. Hein? Est-ce que vous m'écoutez? Men immi, men yewti ɗon, ha? Men inni jooni, nous, on va laisser Fatou dans ce village. Parce que son mari est là-bas. Men inni men acce Fatou. Men inni jooni ɓeya, acce men acca ɓeyngu mon ga. Men hoota. Jooni si men yehi, men andi ñaametee alaa ga, meɗen andi, meɗen andani yo sonjaaji ɗin. Jooni men yaha men waɗa hito e partenaire ɓe amen, ɓe wallitoo men. Franchement, les étoiles ne font que tomber. Vous comprenez? Min ni jooni, men waɗa hito partenaire ɓe wallitoo men, men addana on nafakkaaji ɗin hara Fatou tabitay ka dewgal makko. Mais aujourd'hui, j'entends tout. Mariam Touré veut séparer Fatou de son mari. ONG, c'est-à-dire, il n'y a pas ce que je n'entends pas. Oui, je suis d'accord. Mais hiɗon anndi ko honto Fatou iwi? Encore les étoiles? 1500 étoiles? Waouh! C'est du jamais vu. Vous comprenez, mes amours? Je ne vous mens pas. Min immi non. Min inni jooni, on va trouver. Heureusement, les partenaires nous ont aidés ce jour. Oui, oui. C'était juste un partenaire. Mi yehi mi soodi nafakaaji Fatou ɗin. Mi soodi ñaameteeji ɗin fof. Mi ƴetti moto, mi déplacé trois motos ce jour que j'ai déplacé. Chaque moto, j'ai payé 200 000, 200 000, ça fait 600 000 les trois motos. Min immi, min yehi ka Fatou en. Min yehi haa Fugu Ñeeto, min tawi Fatou Fugu Ñeeto, ka luumo ngo watta ɗon. Hein? Encore étoile, 1800 étoiles. Eh, là même, moi-même, j'ai peur. Hein? Oh là là, Belle, tu es là, tu vois les étoiles là, 1900 étoiles. Non, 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 c'est trop, c'est trop, franchement. Merci à vous. Oh non. Oh là là, Madame Salimatou, merci mes amours, qu'Allah vous paye, hein. Merci pour toutes ces étoiles. Oh là là. Ah, mon Dieu. Donc, mes amours, je dis bien, min yehi min tawi Fatou, min yehi to min fotti e moodi makko. Moodi makko inni min Fatou iwii ton. Min ni honno? O inni ko honno waɗi? Inni min, ah, o feppaali siina makko. 2000 étoiles. Eh? Oh là là, ma marraine mondiale. Oh. Je vous apprends d'abord que la marraine mondiale de Fatou, du Canada, là, je vous dis, elle dit, Mariam, écoute, je t'envoie 200 dollars. Et puis, c'est pas dollar canadien, dollar américain, bah. Mariam, les 200 dollars, ko yo a yahu sooda paɗe e pochette fii fête ma on, parce que c'est normal que tu te reposes au moins 2 à 3 jours, heɓa no fotoroɗa an kadi. Donc profite très bien. Oh non. Ma marraine, je vois les étoiles encore la ligne. À vous. Accee mi lannditoo live o, s'il vous plaît. Bappa, moi-même, oui. Bappa, je te rappelle, s'il te plaît, je suis en live. C'est bon? S'il te plaît. Hey, quand tu as des tata caviar, je vois 2225 étoiles. Accire ni étoile, accee mi lannditoo, tori ton diyo. Je tire mes oreilles. Non. I love you. Je vous aime beaucoup, franchement. C'est que, je sais même pas quoi dire. Ce que vous êtes en train de faire pour Mariam, là, c'est exceptionnel. C'est vous, ma force. Qu'Allah vous paye. Je vous aime de trop, franchement. C'est pourquoi quand je décide d'abandonner là, ah non, je pense à mes tatas de valeur là. Je ne vais jamais abandonner le travail. Vous voyez ça? Hein? Allez. Donc, min ni Fatou kori ko jang hiɗa iwi ka suudu ko men accu ma ɗon arɗa han ɗo. O inni mo, on fof nani hen ko Fatou inni ko, parce que j'étais en live. Ah oui, je suis en combat. Ok, y a pas de problème. O inni o yahata parce que ɓuttanama. Min jeeji jooni mo ɓe inni jooni, min toriki on, min jeeji on, ɓay ɗon andi min yangi han si min hiyon israɓe. Wallee lan. Jooni ɓay o boobo sella, accee naɓen boobo on ka laptan. Son mari n'a pas accepté ce jour, en toute sincérité, je vous dis en toute sincérité. Encore. So Mamadou Alpha, oh non, oh non. Eh. Onon ɓe addi ɓe ɗi étoile ji fof, fii Allah so on gañi winndano lan ka WhatsApp. J'ai besoin de vous dire grand merci. Ɓay ɗon andi c'est pas facile de retrouver même, mi andata hombo e hombo addi ɗum ɗo. Vraiment, ko marraine jon tun mi hiɗo, notre marraine mondiale là, quand même, je l'ai reconnue, elle. Est-ce que vous comprenez là? Hein? Mi jeeji ɓe. Ko ɗon moodi Fatou acci lan nangi laawol yehi. Avant de quitter le village, j'ai fait appel. Min yawno han, min noddi mawɓe hoɗo ngon. Min expliquani ɓe ɗo fond en comble no min hiiri Fatou han no hannde hewti. Min inni jooni, moodi makko acci min ɗo yehi. Min toriki on, min jeeji on ɓay o boobo no nawni. Wallitee men, Madame Salamata, oh là là, je vous aime, madame, franchement. Wallitee men, newnanon men, men naɓa boobo on ka laptan. D'accord? Oh là là, monsieur Diaby, c'est trop, franchement. Merci, monsieur. Ah oui. Hein? Ɓe newnani men, men ƴetti boobo on e Faatu. Men ardi saare. Je vous jure en toute sincérité, men naadaali Faatu ka suudu. Ko honto men naadi Faatu? Direct Clapton. Avant de venir, j'ai appelé les médecins. Madame Pierre, oh, non, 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 parle vite, ma connexion est finie. Oh là là. Ko goɗɗo ene yo ka village yoɗɗa ton. Fugu ñeeto. 3000 étoiles. Quand tu as des dates à caviar, ça donne ça. 3000 étoiles. Et des tontons aussi. Parce que c'est des tontons et des tatas. Madame, million 200 étoiles kadi. Ko woni ɓee ɗoo non? Raji fiyala, an darana ɓee ɗoo, oo ɗoo. Elle a tellement envoyé des étoiles ici. Madame Hassanatou là. Oh non, Cumba, awa, jooni non ko étoile ɗin tuwoni an. Jooni non, habbe, hammi gayna non nan. Fii Allah. Lani to, parce que son adde to ko ɓaami remercier on. Yo acci am geno live on, fii Allah. 3200 étoiles. C'est fort, hein? Hein? Alors, je ne vous mens pas, hein? Min addi Faatu, min naɓi mo ka laptan. Ka docteur Bappa clinique C204. Fatou est restée là-bas une semaine. Mais heureusement pour moi, c'est vrai qu'il faut remercier de passage les responsables de cette clinique. Ils nous ont donné une cabine. Et avant d'envoyer Fatou à l'hôpital, malheureusement, on n'avait pas le soutien des partenaires parce que les partenaires, ɓe humpitaaki. Ɓe ɗen ka Flawa, ɓe yaanari émission ji ɗi. C'est arrivé en ville que j'ai fait le live. Après, les gens ont été informés. Une seule dame a envoyé un montant de 500 000 cette nuit-là. Et nous avons fait la remise officielle. Est-ce que vous comprenez? Et la famille de ABD se trouve vers là-bas. Donc, une tante qui habitait tout près de la clinique, mi noddi ɓe, min ni jooni ɓe wallan fii ñaametee Faatu on, hara ɓe adday ñaametee on ka laptan ton, parce que miɗo woɗɗiti. Hara kadi o yahay o loota, o loota bon makko on ton, hara o ara fii piqûre ji ɗin e waala ko ka cabine ton ɓe fii boobo. C'est ce que nous, Madame Clétou, merci beaucoup. Ce que nous avons fait pendant les une semaine. Autant pour nous de trouver un logement pour Fatou. Lekkele boobo e traitement makko on ɓe waɗi ɗon. Min heɓi non un logement. Et le logement de Fatou a été payé par sa marraine mondiale, qui est au Canada. Elle a payé une avance de 3 mois. Qui peut dire le contraire? Nous avons fait le versement. Avant même ça, nous avons pas mal cherché un logement, mais il n'y a pas, parce que les gens estimaient que Fatou ne se sentait pas bien. Difficilement que nous avons trouvé ce coin-là. Et nous avons été là-bas, nous avons trouvé un versement, mais pas de versement. Et nos partenaires qui ne se fatiguent jamais. Il y a un, il y a une tante qui a acheté le matelas et une autre le lit. Nous avons fait la remise, mais waɗi fow, mais arrangé suudu makko ndu. Nous avons envoyé Fatou dans sa maison. Et quelques jours, nous avons encore pensé, ɓay o heɓi local, mi natti mo ka laptan Njano, laptan régional, la pédiatrie. Les médecins me suivent, oui. Min fuɗɗiti fayntin traitement boobo. Min suuɗi lekkele boobo. Vous comprenez? Min arti. Fatou restait ici. Min ni fayintun haa jooni gasaali parce que en addi Fatou, o heɓi local. Mais wota yeggutu. Madame Rachel, merci mes amours, I love you. Wota yeggutu Fatou no jomba. Ko enen ɗaɓɓiti moodi makko ko goonga. Kono ɓay min lan ka dewgal lan. Woɓɓe ka ONG no jombi. Min haldi min fuɗɗi faynti yo min yiltano kadi moodi Fatou. Vous vous imaginez? Ɓay min woni d'accord. Mi immi kadi, j'ai pris encore les taxis motards. Tawi meɗen naɓori ñaametee nafakka kañum siina Fatou on. Parce que menen min wallata goɗɗo, min falla goɗɗo. Mojobere amen nden na non imminori. Menen meɗen anndi ɓiɗɗo debbo jombaaɗo e hoɗo arano ko teddinteeɗo. Nous avons embarqué la nourriture de la coépouse de Fatou. Nous avons voyagé avec. Partagez-moi le live, s'il vous plaît. Min yehi Allah ko watta ko, parce que min alaa numéro makko, numéro makko e alaa feƴƴo déjà taw. Hari min alaa ɗo numéro makko, yo Allah, min alaa numéro makko. Min yehi han Bertoya, taxi motojo an on anditi kañum Moodi Faatu, ɓe darni ɓe ka moto. Min e esiraaɓe, hari meɗen yaade ka mon. Ɓe inni awa. Ɓe inni awa, ɓe inni problème alaa. Ɓe ngari min yiide e maɓɓe, ɓe darni ɗon ko tara maɓɓe, min yewtide e ɓe. Min jonni ɓe nafaka Sina Faatu. Min inni jooni ko addi men kadi ga. An ton min yañike fii mon goy. Min dogigo e fii mon. Kono ko addi men ga, min faala kadi e ngal, ɓay ko on non combi Faatu. Menen min tuuba daño min jeejaw. Min faala arangol ɗon mayin iyon Faatu ko loja ɗon, parce que ko onon woni ko combi Faatu. Fallait voir. Ko histoire njano. Non, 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 c'était pas possible. Hein? Tawi ko problème d'État. Min jeeji, min tuubi, min inni jeeji, min jeeji o walle min may iyon ko sonnaajo mon o wernaa ɗo. Parce que ɗon anndi aduna ko ngurndan e mayde. Minen meɗen anndi ko ɗum woni dewgal. Parce que meɗen jomba meɗen ka dewle amen. Donc dewgal, ko Allah waɗi barke e dewgal. Muññike hettaali, wonaa ɗon ko ñande ronko muññagol o hettata. Min ni donc, esiraaɓe, acceero. Ɓe jaɓaali. Ɓe jaɓaali few. Karan kan ka taran ɓe jaɓidi. Ɓay ɓe huli pour ko ɓe hanno ɓe jaɓa, hiɓe huli ɓe sikkude ko Faatu letti kon ka saare, si ɓe addaama ka saare, ka sariya ɓe wona ɓeyde. Min ni esiraaɓe on arata ka sariya. Yo Allah dandan naɓugol on sariya. Accee wallon lan aron ƴiyon ko sonnaajo mon o werni weeraaɗo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Min nangi laawol. Ɓe ƴetti taxi moto, min jomi yoɓaya taxi moto yo naɓooɓe on aller et retour. Vous comprenez? Ce que le mari de Fatou nous fait. Min taxi moto ittuɗo on ka village, min yoɓa on, ƴetti kadi moto goo. O iwtidiri ɓaawo ko menen min annda. Min yehi haa e laawol. O jippi yore taxi moto menen, ittuɗo mo ka fulawa maɓɓe, men inni men yoɓay, o ƴawi o yaw taxi moto on artiri mo, bojjiri mo few. Ɓe noddoyi men, men ari men kike yeeso goy, men yi'ay men muutike. Ɓe nodditi men, ɓe inni awa arte kadi, Moodi Faatu jippiri ka moto dogi yehi. Min ni hara ko ɗum o faala men waɗde? Hara esiraaɓe an ko ɗum waɗi? Min ara haa e laawol. Ɓe jippoo, ɓe acca min ka hoore motooji, ɓe doga ɓe yaha. Ha? Min inni yaa min anndaa ko ɗum waɗi. Min anndaa ko ɗum nangi Moodi Faatu. Miɗo waawno innde jooni min acciri ni. Min immoo min hoota Mamou. Kono c'était pas ça l'objectif. L'objectif, c'était d'amener le mari de Fatou, faire une réconciliation, ɓe wonda parce que ko dewgal sunna e farilla, menen ko min humpiti ko. Vous comprenez la souffrance des membres de l'ONG sur le terrain un peu, mes amours? Vous comprenez d'où nous venons avec Fatou? Vous comprenez l'histoire de Fatou? Patiti patata là, est-ce que vous connaissez d'où nous venons avec Fatou? Ça fait chaud au cœur. Mais quand même, ɓay o yiltitike min ni, ah! Min ni si mi acci oo ɗoo haray objectif o wonaali atteint. Min ni yiltitoɗen, mi yiltiti mi yehi han ka saare. Min noddi koto makko. Parce que ay téléphone maɓɓe on ɓe yaha ɓe accidi téléphone maɓɓe on taxi moto jo. Kansado, ça va chérie? Vous comprenez? Oui. Min yiltiti kadi han Berteya. Je vous dis. Alaa mo mooɓaaki nden jannde Berteya. Yimɓe ɓen inni to yangu o jiyo, to yangiroo ni onon ka ɓe haala ɗum Moodi Faatu. Ɓen ni accee immoɗon yaadon e ɓe, ɓe ko moƴƴere faalaa waɗangol ɗon. Min ndaari min tawi Moodi Faatu on, il avait peur, j'ai compris ça en lui. C'est pourquoi je me suis calmée. Min ni esiraaɓe ko Allah waɗi. Waɗee kala ko faalon. Kono annditee, ko fii Allah wooti annabiijo mi iwtiri ɓaawo mum. Mi torike on, mi jeeji on, jokkee lan, mi waɗataa on ko boni yaaden. Ɓen ni kamɓe tun ɓe yaada. Min ni jooni kono ñombo wata yaada. Ɓe yaadi non e koto maɓɓe, musiɗɗo maɓɓe ton, min fof min ari, ɓe non ɓe waɗi kamɓe surcharge, min immi min ardi e maɓɓe han Mamou. Min adori honto? Ka atelier Faatu. Mi yi'i min holli ɓe ko min naadi ɗon ɓeyngu maɓɓe golle. E machine Faatu on kadi, ko aadenjo gooto soodi machine Faatu on. Parce que les gens disent que assistance à gagner de l'argent dans le dos de quel argent? Qu'est-ce que vous avez fait pour Fatou? C'est pourquoi je vais laisser ici début à la fin. Ko bruit on ɗuuɗi hoore Fatou goy. Vous avez, o waɗi bruit e makko, vous avez parlé, parlé, parlé. C'est-à-dire, on waɗi bruit e jiwon kun. Ah, jooni non. Ɓay ɗon humpa ko fewndi, mi humpita on, en na en. Parce que partenaire ɓe no suti. Hannde ko fewndi ɗo ka men ɗo. Presque Est-ce que aucune personne ne peut envoyer son argent ici pour une organisation sans justificatif? Awa, tout ce qui est venu pour Fatou, ça a été fait officiellement. Officiellement, mais ouais. Rien n'est à cacher chez nous, hein. Vous comprenez? Vous comprenez bien? Ah oui, je vous le dis carrément. Min fuɗɗori ka ton ɗe ka oya ka Fatou gollata ɗon. Mais yaari ka paykun kun gañata ɗon ka lekkol, parce que paykun kun, tawi ko week-end ɓe yahata nde ñande école. Min naɓi ɓe kadi hanki mbeli dans ma grande famille, ma famille, mes parents, ma grand-mère. Bureau hande pati yan ka baaba no wuri yan. Min naɓi ɓe ton. Min ni hino ɓe. Si Fatou iwi ka golle, ko yo yahan paykun kun Kimbili. Parce que imaginez-vous, ce que nous sommes en train de faire pour Fatou, c'est exceptionnel. Même si c'est pas apprécié par quelqu'un, nous, nous savons que ça vient du cœur. Parce que ɗa waawi heɓude hannde sabu golle. Sa alaa ko jaɓana ma bon ma, a gollata. Paykun kun, c'est trop turbulent en fait. Paykun no fijji, o waata ɓittegol, ko ma o fonto. Donc, jooni Fatou yahay golle. Boobo Fatou on, o yahay lekkol. Si boobo on iwi ka lekkol, haray Fatou no ka golle, où l'enfant va rester? Fatou alaa gooto ma mo musiɗɗo ɗo. En ce temps, je n'avais pas les nouvelles de la grande sœur de Fatou. Donc, min ni jooni, ko paykoyankoy wonta ɗon si ɓe iwi lekkol, je vais envoyer là-bas l'enfant de Fatou pour que Fatou soit tranquille à l'atelier, parce que ma o sonje paykoy koy, o sonje maîtresse ka atelier, tawta kadi ko travaux, c'est pas prudent avec l'enfant. Fatou si iwi ka golle, taxi yo yana Fatou, o itta mo ton, o naɓa mo, ɓe yana boobo, ɓe itta boobo, ɓe hoota non ka maɓɓe. Je le dis et je le répète. Aucun partenaire n'a envoyé un financement pour que je paye le taxi moto Fatou, déplacement Fatou, iwgol ga, yana ba boobo ka école. Iwa ga 15, arɓe ni lan ko 20 000 francs par jour. J'ai changé de taximètre. Min mi mara. Ekka lan 15 000. Aucun partenaire n'a payé cet argent. Parce que déjà, on avait d'autres activités. Mais il y avait de bruit, c'est-à-dire, les gens parlent sans connaître. Je veux venir tout à l'heure. Vous comprenez? C'est moi qui payais le taximètre là. 15 000 par jour. O naɓa Fatou e boobo ngon on. Jippina o yaka lekkol, o feƴƴa o yaka atelier, kiikiiɗe o yana ɓe, o artira ɓe. Et le manger de Fatou, c'est Mariam, pas un partenaire, je le répète. Les partenaires ont acheté de la nourriture, ɓe soodi ɓe maaro, nebbam, fof no ka suudu. Mais ñaametee makko on par jour, soodugol liƴƴi maa ko nanndi e mum, c'est l'argent de Mariam. C'est pas un partenaire qui a financé. Pourtant, le bruit que Fatou a obtenu là, c'est-à-dire, hay gooto heɓaali on bruit. Hein? Wonde le taximètre, le premier taximètre m'a dit, si je vais avoir le 20 000, on n'a pas Fatou, min jooni accu hakke, tan naɓu mo few. Kono ɓay tun, partenaire ɓe wallitaaki ɗum ɗon taw. Ko hakkunde ni Allah non ko 15 000, 15 000 waɗi naɓirta Fatou. Parce que trajet no woɗɗi, ko won ton no woɗɗiti. Ko tolle men heɓi suudu. Wonde mi nimina taxi moto mi naɓana mo, honno deɓana mo dépense gilin, wonde soda hay maafeji Fatou ɗin, ko min yahata ka maakiti soda, ma ɗum mi immina goɗɗo soda naɓana lam maafeji Fatou ɗin. Ka Fatou woni ton. Les partenaires ont acheté, ɓe sonni mo o sumbu, ɓe sonni mo ma honno bibliothèque, armoire makko on, ɓe sonni mo kadi, ɗum on, télé makko on, ɓe sonni mo kadi congélateur makko arano. Parce que hannde Fatou no mari deux frigos. Est-ce que vous comprenez? Mi jooɗi mi ni, attends, hannde si mi naɓaali Fatou ka atelier, taw si Fatou waawa yaade ka atelier. Ce qu'il faut comprendre, c'est-à-dire le cas de Fatou, c'est un cas exceptionnel. C'est exceptionnel. Fatou, si Fatou no marno famille, tambitiiɓe mo, je n'allais pas souffrir comme ça. Mais tout dépend de Mariam sur le terrain. Fatou taw, téléphone o wata noddugol. Ko min noddata mo lando nouvelle ji makko ɗin. Ma o yahu ɗaɓɓa goɗɗo ko nodda lan. Donc c'est devenu un cas, c'est-à-dire, wonɗo lan kay tourmentude ka hoore am. Ko mi noddu mi annda. Si boobo yehi ka lekkol, ko mi noddu mi annda so yehi ka atelier, ko mi noddu mi annda so o saggini, c'est-à-dire, mi ronki annde no mi warra hoore am. Vous comprenez? O fuɗɗi golle makko ɗen. En même temps, ils m'ont parlé, woɓɓe ñawndayɓe kadi boobo, parce que fii ko dañi kon boobo on, okki ko ba ka honɗum. Ce jour-là, mi yahaali. E maîtresse makko holli lan, j'ai déplacé un taximètre. Min ni taximètre jango. Naɓanan Fatou e boobo on ka village. Ɓe ni lan yo dindo. Wo ɗum no ñawnde. J'ai payé le taximètre d'abord 150 000. Et j'ai payé pour le traitement de l'enfant. Ɓe naɓani mo lekki ki. Tawi non jooni, changement routine Fatou o change. Parce que mo wowno yaadugol e Alpha Jo ka lekkol, ɓe feƴƴida. Kono jooni ko Alpha Jo naɓe ka lekkol. Fatou wona haa e 10 heures. Hara naange fuɗi, o loota boobo lekki kin si arana mo non. Donc il fallait que je paye 20 000 francs par jour encore. Parce que aller-retour on tawi ɗuuɗi. Est-ce que je vous ai expliqué tout ça? Est-ce que quelqu'un d'entre vous m'a assisté moralement? Quelqu'un m'a assisté moralement? Non. À part mes partenaires de confiance. Non. Hein? C'est ce qui s'est passé entre Fatou et nous. Alhamdulillah, au début, ça n'a pas été facile avec son mari. Say si ɓe aray ko min jeejuɓe, ɓe inna min ɓe arata. C'est-à-dire, mi wonti tuuboowo ko mi bonna. Ɓay tun miɗo faala yo Fatou ɓuttin ka dewgal makko. Parce que so ɓuttini, haray moi-même j'ai la paix du cœur, quoi. Parce que j'ai compris à Fatou, Fatou est amoureuse de son mari. Fatou est amoureuse de son mari de. Si vous n'étiez pas informé de ça, je vous informe ça maintenant. Si tu veux être tranquille avec Fatou là, il faut que son mari reste à côté d'elle. Donc Fatou, franchement, elle est amoureuse de son mari. Ko chance goo kadi non quoi. Tawata debbo no yiɗi dewgal mum ngal. Vous comprenez? Tawi jooni, c'est-à-dire, je vous dis que Fatou, son dossier, c'est à part. Bref, j'ai compris, j'ai vu en elle que Fatou n'était pas heureuse au fond de son cœur. Parce que selon elle, boobo mo bambi on, boobo on fembaaka. Boobo on alaa innde, o yaltinanaaka innde. Boobo on ko Jiwun Sow noddirtee. Ko yettoore nde mi waɗi Jiwun Sow. Fii honɗun kanko inni ɗun ɗon? Parce que boobo on o fembaaka. O tabita. Himo jinda ton, himo jinda. Men inni jooni, pour un peu soulager Fatou, laver le truc de Fatou là, il faut forcément min ndaara si partenaire wallay men, min inna o boobo. J'ai demandé à son mari. Son mari dit franchement, ɓe weltori. Ko woni si ɓe mari, ɓe waɗay. Min esiraaɓe, no waawi wonde yaran wala. E so on holli annuyee, haray ɗun ɗon no ɓuri hay jawdi. C'est entre-temps que nous avons été à Mali. Min waɗi inauguration jaami on, ɓen ton okki men dammil. Min ni jooni dammil ngil, ɓay ngil heɓike, jooni min ƴettay min innira ɗun ɗon boobo Fatou o. Voilà pourquoi l'idée est venue pour faire le baptême de l'enfant de Fatou. C'est juste pour honorer la petite. C'est pas pour se faire remarquer. C'est pour aussi donner une valeur à cette Fatou qui était abandonnée dans les rues de Mamou. Malgré ko bira makko e ben makko maayi. Mais Fatou no mari ko e ben gootooɓe. Fatou no mari ko e nene la. Mais personne s'en occupe. Ko ni yo jindirayno. Si ɗon hoolaaki kadi, je peux abandonner le dossier de Fatou aujourd'hui. Jemma ɗo. Vous allez retrouver après-demain Fatou dans les rues de Mamou. Si tawi on hoolaaki, on peut tout de suite, je peux le dire tout de suite. Maintenant, j'abandonne Fatou comme ça. Vous allez voir si Fatou ne va pas reprendre à dormir dans les rues de Mamou. Ñande mi acciti mo, c'est comme s'il n'y a pas quelqu'un qui va s'occuper après. Je ne vous mens pas. Vous comprenez? Mi ari mi noddi moodi makko, min ni vraiment min heɓi dammil ngil. Moodi makko holli wonnema, hay si on heɓaano dammil ngil, ñande feere heɓino wo, min inni o boobo. Jaaja, ko hono min okki nde innde? Min ni, e esiraaɓe, no welti. Min ni kono hiɗon anndi ko moƴƴi ko ɓuri moƴƴude. Min Mariam Touré ko innde Allah okkimmi. Ko honɓe woni wallitande mojobere? Ko partenaire ɓe amen, ɓe soɓata, ɓe haaɓata, ɓe soodanɓe ɓe ɓiɓɓe ɓeyngu mon ɗum ɗo foy, ɓe wallitade men hara wonaa fii ɓeyngu mon tun. Min ni ko mi faalete, on okkii lan mi wertori. Min kadi mi yeɗay partenaire ɓe am ɓe wonɓe ɓen e tambitaade men. Ça fait très joli, hein? C'est en ce temps que j'ai fait. Min ni jooni mi waɗu kaydi o e mi winda. Kala mo innde hawrotiri. Parce que j'ai beaucoup de partenaires. C'est-à-dire, j'ai des tantes. Wallahi, je vous jure. Miɗo waawi innde woɓɓe no gaa, ɓe ɗaanotaako tant que mi ɗaanaaki. J'ai des tantes. Si mi inni ɓe miɗo nawni, c'est-à-dire, elles vont tomber malades à ma place. Ɓe empêcha e moodi maɓɓe, c'est-à-dire, a nana wonde si ɓe yoddi ɓe, moodi maɓɓe, ina Mariam he quoi. Ɓeynguuli an ɗin, ɓeyngu an min, ko téléphone heɓi téléphone. Hay defugol ko problème, ko téléphone fii Mariam, Mariam tun. Min numa, miɗo mari tante ɓe. Moodi e maɓɓe ɓen fop, si ɓe noddii lan, mi yodda e maɓɓe, ɓe yodda e moodi an. C'est devenu une famille. Min ni mi waawataa toɗɗagol hakkunde ɓee ɗoo. Mi acca kaari. Min ni jooni, mi waɗay e kaydi woy fii yo innde nde. Oncle, on jaaraama, vous allez bien? On hooti? On hooti no tanti an goy? Non, je ne me justifie pas, c'est normal, on anndi, si ɗa e nder mojobere, ko ma informa yimɓe ɓen, yimɓe ɓen ɓe annda. Yimɓe buy hari annda ko honto mi itti Fatou, hannde non yimɓe buy annday. Ma justifiagol de, je vous explique juste comment l'histoire est venue, ko honto min woni, ko honto min haaɗi, ko honɗun e honɗun Fatou heɓi, dans tout o bruit fof, ko honɗun e Fatou heɓi. Est-ce que ɗon faamude? Donc, min ari, min waɗi baptême on. Innde nden hawrondiri e Hajja Kajjatu, neeniraaɓe, hiɗuɓe men, hiɗani men, teddini men, yurmini men, surtout non kadi, hiɗi golle amen ɗen. Ah bon, ɗon ɗo, ah, j'arrive à connecter, inchallah. Vous comprenez les choses? Min ari min waɗi baptême boobo. Hajja e walliti men, tantiraaɓe amen ɓen. Il y a d'autres qui ont assisté, fii conci moodi Fatou ɗin, kañum ma e ko defetee kon e Hajja en. Min waɗi baptême boobo. Bruit on fuɗɗi. Mo bee fuɗɗi haalugol sans connaître l'histoire de Fatou. Tawi non jooni, menen haa jooni objectif on gasaali, parce que ko men faalaa, ko men heɓu, yo moodi makko waawu tambitaade Fatou beru taaga maɓɓe on, parce que sa jombaama, ko beru taaga ma on, moodi ma wallirta ma. No waawi wonde bimbi moodi ma fina, inna dépense alaa, toi la femme tu gères. Mais si la volonté est là, je pense que c'est normal. Menen hari, menen anndi ko no men, min multiri moodi Fatou, min jeeji yo han. Hannde, sabu makko kanko, sabu makko na yuma mum hannde. C'est Dieu qui fait les choses. Je me suis même permise de se coucher à terre, fii tuubangol jaaja, no siina Fatou. Hey, ce que je fais un jour, que dans la journée là, mon mari ne quitte pas les réseaux sociaux. Il voit en longueur de journée tout ce que je fais. Si c'est du mauvais, à la minute, mon mari appelle mon administrateur. Oh, il est là. Oh, il n'a pas, enlève-moi ça. Je veux pas voir ça sur la page de ma femme. Oui, mon mari, il est très vigilant. On acte, on. Ɓay mi yahi. Min ni Mariam, tu ne pouvais pas présenter tes excuses sans se coucher à terre. Min ni, mais tu sais, tout ce que je fais, c'est parce que je vois Sissi la petite. C'est pas autre chose. On dit d'accord, je comprends, c'est bon, c'est bon. Hein? Ko non feƴƴiri, mi waɗi baptême makko on. E par ɗum ɗo fow, nous avons cotisé aussi pour soodangol Fatou moto Fatou on. Ñande partenaire jo addi, on vient, on fait le live, on montre, on dépose l'argent, moɗɗin timmi. Hannde ɗo ni ko woni ɗo ni jusqu'à présent, partenaire jo taw waɗa taw fii yo Fatou soodu plaque moto makko. C'est notre tante Hajja Jetu ɓe Australie. Elle a envoyé un montant de 500 000. Elle dit, Mariam, ɗum ko o mois feƴƴuɗo, o balɗe feƴƴuɗo, ɓe addi 500 000. Ɓe ni, Mariam, paye le transport de Fatou. Depuis min fuɗɗi soodangol Fatou, ko ɓen ɗon addani men transport, fii yo min sooda Fatou. Min ni jooni, au lieu de ƴettude on 500 000, on soodana kadi, yoɓa kadi transport Fatou on, on va rajouter les 300 000 sur les 500 000. Mais yaa men moƴƴina kaydi moto Fatou, men jonna goɗɗo doggina moto. Hara mi heɓi aadeño mo mi hooli dogginoowo moto Fatou. Awa dans tout le bruit là, ce que les partenaires ont aidé, ko location suudu Fatou ndu, e congélateur ji makko ɗin ɗiɗi, e baptême makko on, E motooru makko ndu, c'est ce que Fatou a obtenu. Quoi d'autre? Hiɗon haɓɓiti, il faut que j'abandonne le dossier de Fatou. Alors que Fatou, si mi acciti hannde, Fatou retournoto janngo kan laawol. Les gens disent, ene Maria, ko Fatou tuma marɗa walleteeɗo, Fatou no tawte wonɓe walleede ɓe. Koni Fatou wonaali indépendante. Fatou waawaali taw ñowugol. Est-ce que hiɗon faamude? E téléphone Fatou on, Zeleelu ma kadi soodi téléphone Fatou on. Ko honɗun kadi Fatou waɗana, mes amours? O bruit ɗo fow, Fatou heɓi kaŋŋe, heɓi or, heɓi pitati, heɓi patata. Awa ko ɗun teddugal ma, ko ɗun Fatou heɓi nani. On jaɓi? Fatou heɓi téléphone, Zeleelu ma addi mo. O heɓi moto, partenaire ɓen fof yino kadi. Moto makko on ko teddugal e mum nani. Ko hannde ɗo ni, mi waɗi goɗɗo e mum, o inni lan wondema ɗe balɗe fof meɗen ɗaɓɓude doginoowo. Ɓe humpiti lan hannde ɓe heɓi aadenjo, tawata mo e makko ɓen woni prêt ƴettugol engagement, wara min jonna mo moto Fatou on, hara o naɓa e Fatou aller-retour ka golle, hara joomum yoɓata transport, o wallana mo par recette ji ɗin 30 000 par jour. Ko hannde ɗum ɗon heɓi, hay ɗum kadi plaque o waɗaaka taw. Hiɗon faamude? Donc nous travaillons avec la conscience parce que la tête est tranquille. Hein? Donc, c'est ce qui s'est passé entre Fatou et l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. C'est ce qui s'est passé. À votre honneur. Fatou n'a pas obtenu de parcelle. Fatou n'a pas obtenu une maison. Tandis que woɓɓe goo hiɗe yaade walla ɓe darnana ɓe suudu, darnana ɓe ɗaɓɓana ɓe parcelle e suudu. Mais Fatou heɓaali ɗum ɗon. Fatou ko heɓi ko bruit. Les gens ont mis de bruit sur elle. Ɓe waala, c'est-à-dire, ɓe haali, ɓe uddi e noppi partenaire ɓe amen ɓe. Awa teddugal e mon, ko ɗum ɗo Fatou heɓi. Moto. Men lootani mo suudu. Men soodani mo congélateur. Ko ɗum non Fatou heɓi e baten bon makko, ko ɗum Fatou heɓi jurol men non. Et avant, et ça fait pas 4 jours, une dame du, pardon, de l'Allemagne aussi a envoyé montant de 200 000. On 200 000, mi ƴetti complet ji tati Fatou ka valise makko ɗo. Min naɓi ka teelaajo makko, maîtresse makko. Min ni ɓe ñowana Fatou ko wara wattoto, hara o yalta hara no yeeƴi. Est-ce que vous comprenez? Donc, tout ce que nous obtenons, ce n'est même pas pour Fatou seulement. Nous faisons une remise officielle. C'est ça aussi une organisation, la transparence. D'accord? Ok. Maintenant, fii passeport Fatou on. Hiɗon anndi mi inni ko Fatou ɓiɓɓe mum ɓen ɗiɗo e moodi makko. Ɓiɗɗo makko on feƴƴini. Ñande mi naɓuno, mi yettuno kadi ka justice, mi naɓi ka commune, ko kaydi jibinande Fatou nden tun mi yetti. Mi addori Fatou e kaydi jibinande Hajja, honno Hajja Kajjatu nden. Lutti, payakun kun Alfaajo e moodi Fatou. Ɗum ɗon mi hettaali. Ko fii Fatou on mi hetti taw. Est-ce que ɗon faamude? Fatou voulait rencontrer l'homonyme de son enfant pour apaiser le tempérament de Fatou. Hein? Vous comprenez un peu? Maintenant, pour ce qui s'est passé aujourd'hui, notre partenaire, parce que menen men inne kala wallitiiɗo ONG on, l'intéressé devient partenaire à l'ONG. Mais ɓen nodduɓe lan ɗon fii naɓugol, wallugol lan fii Fatou, ɓe woowaa sutundugol ɗuma on. Ɓe woowaa wallugol men quoi. Mais ɓe noddi lan ɓe ni Mariam, haray vraiment golle maa ɗe no wela lan moƴƴa non. Haray mi yewtidii ɗo e moodi amin kadi ko mi jombaaɗo. Haray mi faala si on moƴƴinii passeport Fatou on, addanon lan numéro passeport on, tiranon lan. Haray mi faala ndaarude si tawi wonii mi waaway waɗangol lettre d'invitation, kañum Fatou o ara, même si c'est pour une période d'un mois, si o heɓii visa, haray miɗo hiɗi ɗum ɗo. Kono non Mariam, e yoro ɗum ɗon. Haray fii démarche ji ɗin, course ji ɗin ton, ƴettata charge ɗum ɗon. Donc, hara informe les partenaires, hara ɓe wallay on, si ɗo wotude Fatou e Dakar, parce que wo consulat on alaa ga quoi, ko ma Dakar. Haray ɓe yoɓanay Fatou billet d'avion makko on, o yaha Dakar fii ɗaɓɓugol visa makko on, so o heɓi rendez-vous on ka ambassade. Min ni problème alaa. Ɓen ni kadi so o aro heɓude visa, hara c'est les partenaires qui vont assister fii soodugol billet d'avion makko on. Wo min non si o ari ka men ga Belgique, hébergement makko on, ñaametee makko on, frais de séjour makko on, e ko wattoto kon fof je prends en charge. Min ni mi weltike. Min ni mi anndaa on kono mi weltike. Ko giɗo ma tun, yiɗɗo golle ma ɗe noddata ma, holla ma suka ɗii ɗoo piiji ɗen, tun Yalla yo Allah moƴƴi. Min ni en laala. Je veux garder tout ça pourquoi? Eppa ɓe yimɓe, eppa onon hiɗon metti golludugol. Je veux garder tout ça là pourquoi? Si je garde, qui va payer le billet d'avion de Fatou pour Dakar? Si je garde, qui va payer les courses de... C'est-à-dire, il faut comprendre que l'ONG travaille comme ça, c'est clair au fait. Hein? Si par exemple c'était l'unique dame, celle qui a appelé, qui allait prendre charge en faux, on n'allait pas informer quelqu'un. On allait garder, on garde la nouvelle auprès de nous. Han si o addi men immike men waɗi fof men gayni visa heɓike, on vous informe maintenant. Mais comprenez. Oh, la PDG. Et puis de l'autre côté, j'avais oublié, excusez-moi. PDG canadien makke ton. Notre PDG, ɓe adda melan conci ɗin Canada. Mi haalani on petit déjeuner Fatou on lewru heɓi lewru. Soit ko mi naɓu Fatou Conakry, ma ɓe embarkana mo ka PDG, ka boutique maɓɓe Canadien Market. Oh là là, merci Madame Ramatoulaye. Fii ɓe addana mo ñaamete makko, ɓe ƴetti charge ñaamete makko, iway ɗum ka Canadien Market. Ko teddugal e mo. Oh là là. Kambel. Kambel. Si no Fatou no yaade Dakar, na mi naɓata mo, ko an naɓata mo. An Kambel. Mi imminta, goɗɗo nila mi yammo. Teddugal e mo Kambel mi naɓata, ko ɗo tan lan Fatou Dakar. Fii ɗaɓɓugol visa makko on si laatike non, hara ko teddugal e mo. Je veux ton numéro, j'ai un terrain pour Fatou. Ko mo kadi wollan haalangol ɗum ɗon fii Allah. Wayo, madame. Attends, attends. Je veux ton numéro. C'est qui? Qui a envoyé ça? Eh Allah, mi yaali addu ɗon. On perturbe là. Je veux ton numéro, j'ai un terrain pour Fatou. Ça veut dire quoi? Qui a envoyé ça, oh? Recherchez-moi la personne. Je dis, hein, je veux ton numéro, j'ai un terrain pour Fatou. Frère, qui a écrit ça? Eh, Fatou Diagne, Diagne, un terrain, c'est où même? Hein? Arrêtez, pardon, je veux ton numéro, j'ai un terrain pour Fatou. Ko hombo windi, je veux ton numéro, je veux un terrain pour Fatou? Ko ɗum woni mi yaal, qui a écrit ça? Oui, oui. O Kambel naɓata mo Dakar, si Allah jaɓi, si laatike. Donc, mes amours, min ni jooni, y a pas de problème. Si tawi no woni ko tanti wonno ƴettugol fof en charge, on allait garder, vous montrer tous le visa de Fatou, ma hara Fatou heɓaali visa makko. Mais wonaa kamɓe. Visa makko, billet makko on fii Dakar, ko ma partenaire ɓe wallito. Séjour makko on, ko ma ɓe wallito. Est-ce que ɗon faamude? Celle-là. Qui celle-là? Ko mo windi, ko Mariam windi, ko mo woni Mariam? Moi, mon numéro est affiché de. Madame, mon numéro est à même WhatsApp. Je veux te... C'est G Yeli là? Hein? Non. Moi, je n'ai rien compris dans ce que vous faites dans les commentaires là. Signal de live on, ɓe coupé live on, hein? Aïe. Ils sont en train de signaler le live, je sais pas la raison, mais coupé live on. Il ment, c'est mon ami. Qui ment? Vous comprenez? Donc, c'est ce qui s'est passé entre Fatou et nous. Donc, je vous ai informé. Et à la dernière minute, tout à l'heure, avant de commencer le live, oui, allô? Nala ton kombe? Kombe? Aw, kono faallo. I gonɗu no faalɗon. FIFA. I haala de langa hi. Hi maake tun gon faalɗon ari. Chambre. Aha. Ii. Ko petel on ñowata, ii. Ii, ouais. E hara ko, hara jooni ko yo yaw o wona ɗon, hara o yoɓataa. Awa, awa, jooni yewte, ɓay lan ka live, mi nodditay on, nani? Ii, miɗo e live, mi nodditay on. Est-ce que vous comprenez, mes amours? Donc, jooni non, e ɗon anndi Faatu non, on non jomba. Faatu ko jombaaɗo. Si j'ai beaucoup aimé l'invitation de la dame, c'est pourquoi d'ailleurs j'ai décidé de faire ce live. Donc ensemble, on va appeler le mari de Fatou, on va l'écouter. Anden, si tawi mo newni yo sonna makko voyage. Si mo woodi Fatou newna, c'est pas la faute de Mariam, c'est pas la faute de la femme qui va envoyer Fatou. Parce que ɓe wi'i, ko gooto ɓe waata naɓude ko Fatou, ɓe waata naɓude yimɓe ɗiɗo. On anndi leyɗe Porto, c'est pas facile. Na min anndi mi yaha leyɗe Porto. On faamude. Donc, et en plus, le mari de la dame veut l'accord du mari de Fatou. Et puis ils ont parfaitement raison. C'est comme même nous, l'ONG. Parce qu'il faut qu'on se protège. Parce que l'histoire de Fatou, c'est autre chose. S'il n'y a pas de volume, ce qui me signale live on, quoi. Là, ɓe coupe de live on. Jooni, permettez-moi. E bela mi nodda moodi Fatou. Na. Vous ne comprenez rien? Allo, assalamu alaikum. Na laaton? Alhamdulillah. Pay koy koy. Yettoore Allah. Fatou le. Ay jam. Fatou. Naam. Ɗay jam. Ɗay jam, onon le? Alfa yo le. Ay jam, ay jam dey. Jam to moodi maale. Ɓe jam, ɓe jam, ɓe jam. Waɗu doy, miɗen anndi ɓe jam. A, ɗum ko jiggol ye. Fatou ɗay jam. Ɗay jam dey. Aw, no hayfi. Aw. Pay koy koy. Ɓe jam dey, ɓe jam. Aw, chérie. Min yo mi yetto tun Fatou Janjan, Fatou bébé. Na? Ko honno majjiri? Ko honno majjiri? Ko honno majjiri? Ii. Kere a wulluno ne? Mi anndu na a wullay ɗum ɗo, Fatou. Ye Fatou. A wulluno? A wulluno. La ilaha illallah. Ye. Ade. A ɗum ko golle. Fatou. Fatou dey. Danki moodi ma moƴƴa? Ɓeydu nani? Awa, mi nani. Ɗoftoɗaa muññoɗaa dogude nani? Nani, mi nani, mi nani, mi jaɓi. Awa. Mi faala yeddugol e moodi ma ɗo. Awa, awa, de, awa. Esiraaɓe, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On yaafoto de, miɗo e émission ɗo. Awa. Haray mi faala ye yewtu seeɗa ka émission, hara on seetinaali. Awa, de. Nani? Awa, awa. Hii? Naam, min, awa, awa, mi nani, mi jaɓi. Awa. Mi inni ko partenaire ɓe woni ko noddimmi. Naam. On ne comprend rien, je comprends pas. Y a pas de réseau ou quoi? Mi inni ko partenaire ɓe woni ko noddimmi. Naam. E ɗon anndi mojobere amen nden ko julɓe Allah ɓe woni wallitaade. Naam, mi anndi, naam. E ɓe walliti muraadu moƴƴurare ɗen ko adii adii ko hiɗen tori Allah yo Allah ɓeydu duwa e barki kin. Awa de. Bien. Awa haray ko partenaire ɓe woni ko waɗi men hito. Naam. Inni wondema haray dey ɓe faala wallitaade men kadi. Awa. Min inni ko ɗum ɓe faala wallitaade, ɓe inni ɓe faala wallitaade men fii Faatu. Awa. Min inni, awa, min inni ko ɗum ɓe faala wallitaade. Ɓe inni tigi tigi on ɓe faala wallitaade Faatu. Si mi moƴƴini passeport makko on, ɓe ndaara si ɓe waaway wallude mo, o yaha Belgique, ɗum ko leyɗe Porto. Haray non e hoore ko o yahata kon, si tawi woni visa heɓike, wonaa yahugol wona ton. Haray ko yahugol wa lewru. No heɓiri non visa makko, wono ɓe nonirani mo no, haray ko ɗum ɗon. Ɓe noddi lan, ɓe holli lan. Ɓe inni non jooni, haray ko moƴƴi, ko ɓuri moƴƴude ko men noddu on. Men yewtida e mooɗon ka émission, hara on seetinaali nani. Awa, on jaaraama, on jaaraama, mi weltanike on, yo Allah waɗu barke e fayɓe mon ɓe, waɗa barke e golle ɗe. Allahumma amin, yo Allah jaabini sabu Nulaaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Haray meɗen weltani on, on jaaraama, on jaaraama. Jooni non haray min kadi mi sattina haray ɗo. Sabu amin tawa no fewndo ɗo, no fewndo ɗo, no bobo no feƴƴiniri ɗo ni. Hay sinaare bobo feƴƴiniri, sabu amin kadi won ka lewru men yiidaali barkiiji Allah e ko tambitiɗon men ko. Eyyo. Bon, ɗon goo kadi haray ko mi holli on kon min kadi jooni haray. Mi sattinaa ɓuraan ɗum, kono ɓay haray min kay ko mi okkanooɗo. Eyyo. Haray mi yahay mi hollita okkunooɓe lan ɓen, haray on wallitike men, toujours ɗon ɓurtude kadi wallitaade men. Haray meɗen weltanii on, kono haray sago am min kadi mi newnanay on yaadu ngu. Kono haray sago am mi anndinay ɓen ɗon. Awa. Ɗon goo deuxième on. Sago amin kay nii nii ko yo on ɓurtu men wallitaade, sago amin kay kawyaaka fewndo ɗo wono wallirɗaa nii neene amen wowondiri ɗo, men wowtondiri ɗo. Eyyo. Si men seedi wula waɗay hakkunde amen. Haray ko mi faala. Ko jeejan men partenaire ɓe mon ɓen, haray wallitoɗon men fof. Si tawi mo en no woodi, min kadi miɗo yiɗi mo fuɗay tun mo en on hara ko ɗum ɗon retard ɗin mi seeɗa. Haray ko ɗum mi tori on, mi jeeji on fii Allah hooti annabiijo. Awa, esiraaɓe, yo Allah moƴƴin, yo Allah moƴƴin piiji ɗin. Mi faamaali, au fait, si, au fait, ɗon anndi min yo si Faatu yehi, no gasa ko si tawi woni visa heɓike, ko wa lewru. Kono hoola ɗon on. Ɗon on min on mi holli on ko mi faalaa ko. Faale mon on ko honɗun tigi tigi on? Faale am on kaway so yahay min yaake. Ah, ok. Min ara ko ɗum mi faala. Ok. On heɓanii men moyen, ay ko ɗum. Awa, esiraaɓe, yo Allah newnu. Hiɗon anndi ɗon esiraaɓe? E hay si tawi woni ɓen ɗo ɓay, ɓe inni lan ko gooto ɓe, ko Faatu, o, d'accord, ko ɗum ɓe inni lan. Ɓe inni lan non, wo, si tawi kadi, hay si tawi kadi non jooni imaginaire ɓe waɗanii on kadi jooni hara ko on ɗiɗo ɓe woni ɗaɓɓude. Hiɗo waawi yaade fii visaaji ɗin, hara ko gooto ɓe tara wonaa on ɗiɗo. C'est possible. Onon heɓon accon Faatu maa Faatu heɓa acca on. Allo? Allo? Allo, allo, lan jenti. Min esiraaɓe. Naam. Hino waawi wonde on yahon ka ambassade, si tawi woni ɓe walli on fii on ɗiɗo, yahon hara ɓen ton, Ɓe okka on onon visa on, ɓe acca Faatu. Maa ɓe okka Faatu, ɓe acca on onon. Esiraaɓe. Dey. Miɗo anndi ɗon hiɗi Faatu. Miɗo anndani on. Jiggol no yurmi. Miɗo anndani on esiraaɓe. Yo Allah ɓeydu jiggol ngol. Nani? Jooni non, si tawi woni onon on heɓoyi visa, on accii Faatu non. Maa ɗum onon on heɓii visa, on hara Faatu heɓaali warra on. Mi yiltoto, sabu ɓeyngu am. Eh? Par ko mi wowlu kon ka ɓernde am. Ay jooni min mi heɓi ɓe wi'i, min mi yaha ñatte Faatu. Mi yetto on haray ɗo, haray wallitee min fii ko min gollitan ka kono haray min mi yiltoto. Eh, haray non si Faatu non heɓi acci on kadi? Oh, Faatu kay no ɗo anndi min. Mi lanndo. Eh. Allo. Faatu. Naa. Naa. O anndi ko mi faala? Mi annda. Ko ɗum mi faala nembara. Ɗum woni ko ɓernde yam. Mi nanaali. Ko ɗum woni ko ɓernde yam, fewnden Mariam. On ko yaaden enen, ko yaaden enen, moodi am wonata. On tati mi heɓoy. Kamɓe kay ɓe ɗon kay heɓude. Faatu. Hiɗa anndi ko ɗum woni ɗettere? Mi anndaa. Ko muñal. Ɗettere ko muñal. Ɗettere wawaa wa debbo mo jombaaka. Mi jonne misal. Boo maa on ko feƴƴini ɗo, yo Allah yaafo mo, yaafudo mo yaafaaɓe. Furee boobo. Memano, o memano ka han famille moodi maa on ari ka. Ɗum ɗon no holli ɓayɗa jeyaa. Yo Allah dandu debbo tawde o jeyaaka. Nani? Ay, na kono, jento mi lannaali taw, Faatu mi lannaali. Min ni mi lannaali, fii Allah. Faatu. Dewgal. Dewgal ko dewgal tuma, chérie. Min ko mi jooɗii ɗo jooni, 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 jooni. Ko mi suusi reedu o, ko mi suusi reedu. Mi anndi hay si ko mi yahata hanki ko yahaten janjan. Hiɗa anndi mi ɓoranooki ɗo ɓay mi nodduno taw moodi am. Min ni je viens en mission à Janjan. O addan lan message o ni, Mariam, tu peux partir. Hiɗa anndi ma mi yahataano? Hiɗa anndi mi anndaa ko ɗum heɓaynoo lan Janjan? Hiɗa anndi miɗo waawi yaltugol mi yaha golle, yo anndu, yo Allah dandu si goɗɗum heɓi lan ton, si moodi an anndinaaka, si moodi an haɗi mi anndinal mo miɗo yaha, anndi mi heɓataa goonga? Awa dewgal, dewgal e keleyaagal wonaa gootum nan, chérie. Jento lan, jento lan yo dewi. Mi inni. Si moodi maa ko ɗepinaay min taw. Partenaire ɓe ñinni ko men lanndo moodi maa. A nani? Men na son famille goy. Si moodi maa newnanii en yen yahu. Ɓay non jooni ko faale ɓe holli, faamu pigi ni ko faale ɓe holli Faatu. Ko faale ɓe holli, ɓe inna déjà a yahata ko ɓe inni sago maɓɓe on yaaday. Ko gooto honto? Jooni a faala yon yaadu an kadi? Ko ɗum ɓe faala Faatu, ɓe wulɗetema, sa yehi ɓe wulɗetema. Qu'est-ce que tu veux? Ɓe wulɗetema. Diggol ngol ɓe wulɗetema. Jooni non ɓe yottinay nulal ngal e partenaire jon. Si ɓe waawi addugol fii on ɗiɗo, ɓay non ɓe inna ko gooto pet ɓe wata wallugol. Anndi wona en lan, wona yammi woni. Haray non arkise ma ne, ɓe ma men kadi woopataama. A nani? Arkise ma nun no moƴƴa, arkise ma on e mayde ma nde woopataama. Si woni e ngal ɗo laataaki, partenaire jo goo no waawi naɓirgol on nokku goo hara ko an e moodi ma. Est-ce que hiɗa faamude? Si hiɗa jento dey, jento few. A heɓataa hay e gooto. Ƴettoowo ma ɗo, naɓa ma hay si ko Lagine ɗo, hara moodi ma tawta. Annditi ko heɓi kon bon ma ndo, si tawi no woni enen e moodi ma en alda e laawol. E waɗayno ɗum, ɗum hakkunde ma e Allah. Haray no hulɓini ka hulɓinaaki. Allo? No hulɓini ka hulɓinaaki. A jaabotaako? Na ɓaawo an dey, ko ɓaawo moodi men wonte. Ko ɓaawo moodi ma wonata. Ko ɓaawo moodi ma. Jooni Faatu. Si moodi ma newnani en, ɓayle tawi moodi ma, patna men no jenti goy. Ɓayle tawi moodi ma inni tigi tigi on ko ɓe faalete, si tawi woni on yaadata. Haray tigi tigi on dey, kamɓe on hay so kamɓe tun heɓi visa ɓe yaata. Nene gooto an kon wonɗa sattinde chéri. Si ko arkise ma on haray woni immaaki, si arkise ma on immike a yahay. Si arkise ma on no imañe moodi ma on yahay sans problème. A jaɓi? Nani, mi nani. A jaɓi? Mi jaɓi. Fatou bébé jaabo lan. Ala feere. Donc, habbi tun, habbi no mi lanndo ma goɗɗum. No laaɓan ma moodi ma, no hiɗu ma, ka ɓe hiɗa ma. Hey. Fatou ɓe hiɗu ma, ka ɓe hiɗa ma. Fatou yo hiɗa hiɗi moodi ma ka a hiɗa moodi ma. Hiɓe hiɗu ma ka ɓe hiɗa ma. Acci no mi lanndo ma. Si tawi woni moodi an inni lan jooni mi yaata Conakry. Mi nangi laawol mi yehi. Haray mi yawike moodi an ka mi yawaaki moodi an. Jaabo. Fatou. Fatou. Haray mi yawike moodi an ka mi yawaaki moodi an. Haray mi yawike ɓe ka. Awa jooni en mbimmi nan. Bébé. Waalo ɗan ɗa foto ɗa waɗa ko moodi ma holli ko nan bébé. A nani? Ko dewgal ngal woni kañum on chéri. Ɗum sara arkise bon kan no yaade. Haray arkise bon kan no yeeso. Wonaa min, mi alaa jeejude ɓe, mi alaa forsude ɓe, mi alaa waɗde sakko ine jooni ko mayne jam, mi alaa e mum. Moodi maa ko ɗum wonde e waɗde nan. A jaɓi? Albarka. Mi weltike ba, Fatou bébé. Nani, I love you. Fatou. Allo? Sa faala wota a nooto lan. Parce que a faalaka lan nootaade. Hein? Mi alaa e haalande ɓe, mi haalata. Wonaa min ko partenaire ɓe, mi haalata. Fatou, a okkataa lan e batowal, mi rondo ma, mi nana mi acca moodi ma. Moodi ma o sago maɓɓe, wo ɓe hiɗu ma. Hiɓe hiɗu ma, Fatou. Fatou, moodi ma no hiɗu ma. Giggol ngol. E, awo, si jooni mi haalna e partenaire jooni. Nani Fatou? Awa. Woy, awa. Are ko de si non a yiɗi moodi ma ka. Oy, oy. Ko wulde ko ka téléphone faalaɗaa? Fatou. Hee. Fabi de. Ha yaado mo ɗiɗo. Awa, jooni nden en yewtay si Allah jaɓi. Nani? Kono ko ɓaawo décision moodi ma o wonten. Dogu bébé. Dewgal ngol ngal ɗum nani? Jooni mi yahay bimbi. Mi yewti bimbi, dogu chéri. Nani? Fatou wullu. Jemma ɗo kadi wullugol, wullu. Wullu, Fatou. Ye. Mi sikkuno hannde ko maapinayno ma. Ko si moodi ma inni hiɗaama, kono ɓaya moodi ma hulɗetema. He. Awa, aidez-moi de. Vous avez entendu Fatou ka? E pa Fatou ɗa hiɗa, hiɗa, hiɗi. Jooni bébé, problème alaa, dors bien chérie. Nani, mi nani ko inɗa kon. Mi nani ko inɗa kon chérie. Nani? Awa, jooni mi dawa yaade bimbi. Yee, darono inna awa si Allah jaɓi. Ko waɗuma Faatu? Allo? Fanku nani? Awa, Faatu, si Allah no muuyi, yo laato, laatoto. Si Allah kadi non muuya, laatotaako few. Ɓay tun moodi ma inni sago makko ko ma yaadon ɓe. No, et puis habbata haɓe lanndo taw famille on taw. Ko famille on jaabi ɓe o e waɗay ɗum ɗon ka. Nan. Awa. Wo ɓe yaa ɓe lanndo kaaw ma e famille on fow ton. Kamɓe kadi ɓe lanndo kutira e maɓɓe ɓe. Awa jooni en bimbi. Merci chérie. Oh là là, c'est pas facile cette histoire. Oh mon Dieu. Non, son mari l'aime. Arrêtez de dire que son mari ne l'aime pas. Son mari est amoureux de Fatou est amoureuse, son mari est amoureux. Si vous voulez connaître leur histoire d'amour, venez à Maman. Vous allez vivre la réalité des choses. Fatou est folle amoureuse de son mari. Son mari, il est fou amoureux de Fatou. Je ne vous mens pas, hein. Je ne vous mens pas, en toute sincérité. Ɓe yiɗindiri moƴƴa non. Allahu akbar. En tout cas, mesdames, messieurs, comme vous le voyez, donc je pense que ko hannde o wonɗen waɗde live on. Donc la faute ne vient pas de Mariam. Moi, j'ai appelé le mari de Fatou, les partenaires vont voir. So tawi woni ɓe heɓi feere naɓugol ɓe, wallugol ɓe fii lettre on ɓe ɗiɗo. Ɓay non ɓe inni gooto pet ɓe waata. Moodi maɓɓe kadi exige ko ma ɓe annda. Moodi ko Fatou holli ko. Donc, haray lala, la décision ne vient pas de Mariam. Moi, j'ai fait ce que je peux. Vraiment, Fatou a raison de pleurer, ne? Ah. Min ni le mari de Fatou aime. C'est-à-dire, comprenez les choses vous aussi. Tanti, assalamu alaikum. Jam tun pay koy koy. Awa. Jam tun. Awa. Tanti, problème alaa. Si mi gayni live o, mi notta on jooni yewten nan. Ah, en jooni chérie. Ye, mi ronki. Moi, je suis fatiguée. Donc, onon ɓe ka live ɗo fow, mi torike on, mi jeeji on. Hara hiɗon anndi hiɗen mari jaami wonɗo darneede Ñasagala ka meɗen Maali. Tapiiji ɗin timbaali. Haray ko frère tawi ɗo sorani en peinture ji ɗin. On yi'ay jooni kadi achat peinture ji ɗin si Allah jaɓi. Hara miɗen hattonjini e ballal mum raatu moƴƴuru. Wallitee men fii tapiiji ɗin. Wallitoɗon men kadi fii yoɓugol peintre ɓe ɓen. Frère tawi sa ittani en kadi charge ɗum, haray miɗen welti les 4 millions pour payer les peintres là. Miɗen hattonjini e ballal. Wallitee men haa jooni ka simanji ɗin fii crépissage on lannaali. Hara miɗen tori on ballal muraadu moƴƴuru, wallitee men ko fota wona seeɗa. On en a vraiment besoin. Et à votre honneur, sœur jo men wonɗo Amérique, woni ko okki en forage fii juulirde men nde Ñasagala. Ko teddugal e mooɗon, mo bee waɗa seeɗa, julɓe Allah ɓen heɓa buy. Haray ko teddugal e julɓe ɓen fow. Ko teddugal e mon, haray en heɓi forage pompe manuel ka meɗen Ñasagala. Haray non meɗen e gere haa jooni fii partenaire amen ɓen, ɓe woy golduɓe yo naɓa men machine on. Ko woni laawol ngol kadi moƴƴa, moƴƴa woni ko few. Wo machine maɓɓe goo ko ton bonuno. Jooni meɗen ndaarde. Si tawi woni men waawi faamondirde maɓɓe, jaɓani men machine on yaw. Haray yo on anndu ɗe balɗe ɗo min Mariam tigi mi yahay. Mi tawde moƴƴingol haray ɗen golle ɗe waɗa forage on okkora julɓe ɓen, julɓe Allah ɓen, haray ndiyan ɗan. Haray ko teddugal e mooɗon ko sonnaajo wonɗo Amérique, mo jaɓaali innde makko nden haale. Haray miɗen weltani julɓe Allah ɓen fow, wona o ma o, haray miɗen inni on barka mon, muraadu moƴƴuru. Ko watti e mum, meɗen faala million 10 fii tapiiji ɗin ka meɗen, parce que ɗon anndi ko janngo Habibu inni jonnay lan million 10ji ɗin. Si ko million 10 on kadi heɓike sooden tapiiji ɗin, naɓen ɗi Labe, ɗi walla Labe ɗi yaa non Maali. Haray ko teddugal e mon musiɓɓe. Haray meɗen tori ballal. Si ɓen heɓi kadi jooni jooni ɗo, siman ton goto ko yeyte ton ko 1 900 000. Haray meɗen hattongini ɗo ni, ni, ni. Ton goto heɓike, meɗen hattongini ton ɗiɗi siman. O yii hanki en sottuno tolje go, parce que tawi tolje ɗen manki. En sonno kadi hanki tolje 30. En sonno kadi, En sonno kadi plafond ji ɗin. En sottuno kadi hanki e ponti ji, parce que tawi fof lelli. Haray meɗen tori on ballal, musiɓɓe. Kala julɗo Allah wonɗo suivude, fala ittugol zakka ma sadaka, haray meɗen tori on yo walto men fii en lanto jaami men o ñasagal. Ko jonte tati ni heɓi. Ko barkinɗo tun e mo Allah waɗi barke mum waawete tawdeede e nden moƴƴere, musiɓɓe. Un montant de 10 millions de nos francs guinéens, meɗen hattondini fii tapiji men ɗin. Musiɓɓe, haray ko tapi turki ji ɗin wonɗen e sodde fii juulirde men nden ñasagala. Haray non hiɗen weltanii Allah e yeyi ñasagala. Hari ɓe maraa ndiyam. En waɗi, en didi juulirde. En ɓiɓɓe tun ɓe Allah waɗi barki e mum. On tini? En darni jaami on. Mariam, tu as appelé mon cousin à Conakry ? Non, non, qui est votre cousin ? Permettez, madame. Appelez-moi sur WhatsApp. Woyi, ko Yalla golon toraama mun ñago yo Allah yaafa ɓe, yaafa ɓe, ɓe yaafa ɓe, wonnira en ko yaafa. Nani? No yurmi. Frère Tayre, nous avons besoin encore d'un montant de 4 millions fii yo peintre ɓe iwga, ɓe yaha. Ɗum non ko ɓe yoɓete ko hara transport maɓɓe on hay alaa ka fii mum. Maali no woɗɗi han feƴƴiti. Laawol kadi non woni ɓe alaa few. Haray ko teddugal e mum. Oui, oui, contactez la WhatsApp an on no woɗɗiti. WhatsApp on no ɗo 629 88 43 94. On faami? Menen men jaɓata son moodi maɓɓe heggita deuxième femme o. Hay son hulaali ɗum ɗo. Salut. Sista Jeynab, ça va chérie? Ɗay jam na la ton? Ok, pay koy koy. Haray Sista Jeynab tigi kadi ko kanko soranno en kadi catale ɗen. E catale ɗen wanni en soodi fii catale. En soodi defte. En soodi kadi e jikiriji ɗi. Fii ka juri ɗum ɗon heɓike. Haray meɗen tori yon ballal million 10. Jaaja, appelle-moi. E chérie, mi noddi, winndanee lan ka WhatsApp, mi torike on, mi jeeji on. Ah, ok. Hajji en, assalamu aleykum. Ko onon winndani lan jooni Suède ne? Awa, awa, 629 88 43 94. Problème alaa tanti. Hajji en, mi notti on jooni si mi gayni émission on, nani? Donc, haray musiɓɓe, million 10 faala ɗen. Frère Tayre, 10 millions fii tapiji ɗin. 4 millions fii yoɓugol peintre ɓe ɓen ɓe yaa. Haray tantra e men goo addi hannde ɗon ɓe maɓɓe 1 million, 1 million ɗin ɗon déjà mi transféré ɗi e Mali. E innde partenaire ɓen on yi'e ka remise ton ɗe, haray ɗum ɗon anndi en yoɓiino oya 2 millions. Ko ɓe addunooɓe fii haray ñawndugol. Après ton live, y a pas problème. Ɓe addunooɓe fii ñawndugol yummiraaɓe bumɓe ɓen Labe tawi fon on ƴetti ɓe en charge. Haray en ƴettuno 2 millions 600 goo waɗuɗen ka ɗuma. 2 millions 600 goo waɗɗen ka leɗɗe ñappirɗe. Ƴettuɗen kadi 2 millions jonnuɗen, parce que total ko 5 millions de dollars yoɓuɗen ñappuɗo ma jaami wonɗo ñappuɗo en e plafond ji ɗin. Ƴettuɗen kadi 2 millions jonnuɗen mo avance fii yo yaw o ñappa juulirde nden. Haray ɗum ɗon en jonnuno mo e nder ɗin ɗon mbuuɗi, parce que hari en heɓii fon on ƴetti fii opérugol ɓeya. Hari ko 2 millions 600 marɗen fii yummiraaɓe ɓen, duwanooɓe opéreede ɓen. On 2 millions 600, hari ko si ɓe yaltii ka laptaan, ɓe opéraa, ɓe yaltii ka laptaan. Hari ko ɗin ɗon mbuuɗi wonɗen e ƴettude, sonnen ɓe ñaametee on, naɓiden ɓe, ɓe hoota ka suudu. Kono malheureusement, haray adduɗo mbuuɗi e ɓen adduɓe ɗon mbuuɗi, parce que tato fof wallitino. Haray wi'eteeɗo on Sista Kadiatou won ɗon haray Anvers, o nodduno men, o inni, ɓay yummiraaɓe ɓen jooni opéraama, na menen yoɓi opération maɓɓe on, haray kanko e miña makko ɓe tortike mbuuɗi maɓɓe ɗin. O yi'ay vidéo parce que Abedi a déjà fait la remise là-bas. Min ni, a sista, hari mbuuɗi goo men ƴetti, men waɗi ka juulirde. Men jonni oya, men déplacé ono mo yehi ñappugol jaami on. Oya 2 millions 600, men ƴetti ɗum ɗon men waɗi fii ka leɗɗe ñappirɗe. Haray 2 millions 600 ɗi mon ɗi men ƴetti ɗum ɗon men waɗi fii yummiraaɓe si ɓe yalti ka laptaan, fii ko ɓe waawa yaadugol ka suudu. Kono ɓe ni kamɓe ɓe faala tortagol mbuuɗi maɓɓe. Ɓe torti mbuuɗi ɗin, haray ko men nattu mbuuɗi ɗin, ɓe haray men yoɓanaali yummiraaɓe. Men ini ko fii yummiraaɓe ɓen marana, kono ɓe ni wo men nattuɗi. On ne pouvait pas tirer avec les partenaires, ɓay ɓe holliri non. Allah walli men mbuuɗi no waali. Donc, Abedi a transféré les 2 700 000 sur un numéro que le partenaire jon ko addi kon. Haray ɗin ɗon ɗi yowti. Donc, haray, c'est vraiment compliqué pour nous. Ɓay men yehi men randi yummiraaɓe men visite, ko teddugal e mon yummiraaɓe ɓe on alaano yiide en Labe, haray ɓe yihi gite maɓɓe ɗe ɗiɗi ɗon yiyata ko teddugal e mon. Vous verrez la vidéo tout à l'heure, inchallah. Haray ɓe yihi. Donc yummiraaɓe men ɓayari ɓe habbi ko ɓe naɓanta ɓe ñaameteeji e waɗana ɓe piiji gono ton. Haray Abedi holli ɓe wondema mbuuɗi ko ɓe marunoo kon partenaire on hettii mbuuɗi. O nodditi men yo men nattu mbuuɗi. Haray ko ɗum ɗon men natti mbuuɗi 2 millions 700 ji ɗi. Haray ko ɓeya lojjutuɓe hedditiiɓe, ɓen ɗon men naɓirno ka juulirde. Men naɓi kadi fii yoɓugol menuisier ji on, o yaha o ñappa juulirde nden. Haray ko teddugal e mon. Goɗɗi e majji ko ɗin sooditaa e tolje hedditiiɗe ɗen, har tolje goo no manki. Haray non hannde kadi o 2 millions, 1 million, 1 million mo mi hendii ɗo, ko ɗin kadi mi won naɓude men jonna kadi menuisier jo wonɗo ton on fii yo men lannu yoɓugol on non, parce que ɓe gayni ñappugol jaamiyo. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fow. Haray non hannde ko men hatonjini ko ɗin mbuuɗi ɗo 4 millions fii peintrier jo on e 10 millions, oui, e 10 millions kañum ma e fii tapiji ɗin. No hiɗon anndi, tout ce qui se passe dans l'ONG, c'est clair. Hari men fodi yummiraaɓe ɓen. Si tawi mbuuɗi ɗin hettitaama, ko ma men watta émission, men holla julɓe Allah ɓen fow wondema mbuuɗi ɗin hettitaama. Haray c'est pas nous, c'est pas la faute de quelqu'un, c'est ça. E ɓay le partenaire on hetti mbuuɗi ɗin, ko ma men hollita kañum adduɓe mbuuɗi ɗin. Si naa ɗum woɓɓe goo no waawi addude fii goɗɗum ngoo. Si tawi woni ɗum ɗon laataaki, men nawra goɗɗo nokku goo, haray ɗin ɗon mbuuɗi. Kono fow mi waɗa émission, men détailla ko honno pigi ɗin wuutora. Kono haray ɓe hetti mbuuɗi ɗin ko teddugal e julɓe Allah ɓen fow. Haray c'est ça. Haray kadi, assalamu aleykum. Tanti tigi, mi faala profitude ɗo, mi hollita julɓe Allah ɓen fow. Restez en ligne, s'il vous plaît. Haray musiɓɓe onon wonɓe suivude assistance humanitaire du jeune, on anndi tantira e meɗen no Amérique, ko kamɓe cernini tanti, kamɓe cernini neene men Dongora. Haray kadi ko kamɓe waɗi cernini kadi neene men Tarambaali. Haray Tarambaali ko kamɓe kadi cernini ɓen ɗon. Haray ɓe adduno kadi musiɓɓe coggu valise on e coggu nagge ngen fii ko hirsetee kon ñande sadaka on ka meɗen Tarambaali fii yo neene men taaru mete ɗon ngol. Haray ko piiwu ngootun pet men wata lanndagol on ko fii ko defetee kon. Kono hay ɗum kadi, haray karmoko en ɓe, haray jannuɓe kañum neenira e meɗen ɓen, ɓen ɗon ɓe alaa gaa hiɓe voyage. Ko si ɓe arti ɓe waɗa on hito, ɓe waɗa programme anndingol on, haray fii programme taarugol metelo neene men ɓen. Assalamu aleykum, oui, Abede. Ça va, je suis en émission, chérie. Mais mi informi fii ka yummiraaɓe bume ɓe mbawi mi publier image on taw, wondema yarani ɓe visite. Mi holli kadi haray en artiri mbuɗɗi may partenaire yon hari ɗen habbi ɗin ɗon mbuɗi si ɓe yalti sonne ɓe nafakkaaji ɗin. Kono ɓay haray mbuɗɗin en arti, haray c'est ça. Mi informi, j'ai même informé dans l'émission. Mais néanmoins, je vais publier la vidéo tout à l'heure, inchallah. Allô? Non, grand, je voulais te mettre en ligne là. Tanti tigi, reste en ligne. Je voulais te mettre en ligne dans l'émission. Musiɓɓe, je suis avec notre représentant de Labé. Abede, ça va? Ça va. Ɗay jam, les activités, c'est pas facile, hein? Ouais, ça se passe bien, Dieu merci. Na? Ça se passe bien, Dieu merci, ça va, d'accord. Eh, kono Hajja nous a aidés tous, eh. Sina ɗon anndi chaque semaine yago Ñasagala. Ah oui, ah oui, ça quand même, c'est pas facile, yago chaque fois. Saadu Belale, ça va? Ça va, oui, ça va bien aussi. Aw. Haray ɗo, mais donc, à très bientôt, les jours je ɗo, si tawi woni en, haray partenaire men ɓen waawi jonnugol e machine o, haray e yaay waɗugol forage on ka meɗen Ñasagala. Si tawi kadi woni ɓe inni ko ma ɓe yaa ɓe nara taw sitton taw, fii anndugol si machine o waawi jippangol ngon fello ɗon, haray kadi je vais partir avec lui, inchallah. D'accord, d'accord. Voilà, en même temps, kadi, Abede, je t'ai envoyé une vidéo parce que les partenaires nous ont beaucoup appelé fii kun paykun sumukun. Allô? Oui, oui, d'accord, je comprends. Mais je sais pas comment ça se passe là-bas. Même hier, j'ai appelé le numéro de notre gars. Avant de décrocher, j'étais vers la nuit. Et le bilan, mais je devais repartir mon jour, je fais la pratiquement. Ah, waaw. Et voilà, ça va pas bien. Ah oui, c'est compliqué, franchement. Johnny Grand, il faut s'en occuper, nani? Bien, bien, ça, je vais voir. Donc il faut s'en occuper, voilà, tout va. Haray ndaray no walliren paykun kun, ndaren partenaire ɓen si wallay fii muɗum si Allah jaɓi, nani? D'accord, d'accord. Voilà, kono kadi feƴƴiri fii an e o jiwo fii danki kinɗaaɗe e guutu on. Oui, oui, ça s'est bien passé. Mais on a discuté ensemble, on a acheté tout. Kiikiiɗe e matelas, tout, tout, tout. E, oui, kanko tigi est vraiment satisfait. Malheureusement, no wiyetee ɗon, ko e suudu waali e baɓe. Kono fof e mum jooni, parce que y a même certains de nos partenaires, mais surɓe ɓe yinni wondema, ko en continue fayin ndaarugol sen heɓanay mo suudu Labe. Donc, haray ɗe waɗi, haray jikke partenaire men ɓen, maɓɓe ɓen cuuɗi Labe, ɓe wallito en, ndaaren sen heɓay chambre gooto ma chambre salon, fii kañum jiyon o waawa wonde, haray en ɓittaaki fii yo moodi makko artu e paykoy koy, parce que paykoy koy wonu sonjito moƴƴa non. Ko jiwo on yaawi, o yaawi, o addani en message tawata ɗum ɗo wonaa ko haani. Kono ɓay ɗen anndi enen moƴƴere ko faalɗe waɗde ko, ko fii wallugol julɓe Alla ɓe wonaa sonjugol ɓe, haray hiɗen torii ballal partenaire ɓe, ɓe wallito en ndaaren sen heɓay chambre salon Labe, kamɓe marɓe ɓen cuuɗi haray yoɓata, fii yo jiwo won ɗon o artira moodi makko e ɓiɓɓe makko ɓe, ɓe wona ɗon ɓe fuɗɗo golle maɓɓe ɗen na. D'accord? Oui, ça marche, ça marche. C'est une bonne idée. Awa, awa. Awa, grand. Jooni, si tawi partenaire ɓe walli en fii haray soodugol tapiiji ɗin, haray si mi soodi ɗo, je te ferai signe. Si tawi kadi woni haray ɓe walli en fii yo peintre ɓe, ɓe waawa yaade ɓe yoɓii ɓe, haray, inchallah, je te ferai signe. Ɓe yahan Labe, les peintres vont aller là-bas, inchallah. D'accord, oui. Awa, jooni, je vais te laisser. Merci beaucoup. Merci. Oui. Tanti, assalamu alaikum. Ɗon e jam? Jam tun tanti, lan ka ligne, mi waɗi on ka ligne. Ka on habboto mi gayna mi nodda on. Ah. Donc, mesdames, messieurs, comme vous le voyez en image, merci de la fidélité, de la confiance. En tout cas, je veux raccrocher le téléphone, je veux couper le live, mais prenez bien soin de vous. Je vous aime, je vous embrasse. Je vous fais coucou partout. Allez, prenez bien soin de vous.